Ani hotel no tui no kaisa kok kasajak mia ni abono tei kisa housekeeping tama to ta thala na Hello babs song khan han lam sufur nong an te kaisa katal bino tu kha kha na mi tu no pa sak na ta na chaga ne ne chuno ton chaima no je lai thang nai sal san de ni salo a jara bo mal mai mi hotel hani sung to no social media ro ko besuk se bare lange sini jaga tong e a san de ni salo a mai mi hotel ni a service ro customer no video ni bising so no gi mano je buna ni ni saman na tu no pola tabuk social media ro ko bare lo ngi tong mai mai a mai mi hotel ni unar kim star topon hani bo bini Facebook live fayo bo bini je ogot nang man rong na bo srai ke kaham ke saga je obo bukung simi start kang ke bong as waiter ro je pro a customer ro ni mane table ok sapya tham pro bong juta wa kisa kala thang ni e aboni tei borok jole ja khani sawo na tei sing nugui mano obido no nugui mane je biskang go borok housekeeping ni samani e abono go logi no aboni waiter go jole ja gui borona bunani saka o jaga wo santhang angke kene ni saya tango tamin ke kebo yasi pasta somano maya hai kebo ante housekeeping eba oni mo puja bo jo janai te o customer ong bo kisa sabong jo taw mi kan thang mai por bam tike kutomani abo besali ya abo to songon chaimano abo ge angam ni bisin tike ma kham hani to santhang ya to bo ani se ang nugui je abo tamo buji kha abo nang sawo te vibe sama video no paya sang nai tong ni te na chaja hangke like comment share ok te subscribe khai ta podi je subscribe khaja kono kha khaja subscribe khai wan ne na video no paya sang nai di naro obidun bisinte srai ke buji mane te samni kaham samni saya na wan suk abno naro comment khai sani vibe so tama to ta thala na tamo andi ka kon samai kere ble ani ka samai kere ble video khaba ni sino kona ne ba video khai dong bude tampuna kok khabo tampuna kok kha mia jeng mani gothona miang ka roibar belai no bir tomani roibaro karon kai toma hasal ni phayo kebo ba office bondo family rokoi phayo kai mia belai no boro bangko ka sini estimate tomani 300 hoite 350 jona ni boro gang soita 600 650 jona antai kisa sini service retene kono kisa problem ngi thakana kai video mia click khaja khachine manai soni khub angko page no Instagram rogo tobongma page te tobongma media house eba tobongma media platform te Instagram hinde Facebook YouTube tobongma phasenti no pir jagi tango mai mi hangar hotel no toye abon te no kisa ango kaisa a hotel ni nok pangi tongo bayang kisa khub per nai ma pe dalai ba noro kisa dorama khana loge dile mi je kok bang lai mane abono toye kisa sanamo to mane ka haise tobongma borok phayo thango abon se sakango kono asat gajal ba janjal kasa jagya mia je ba bang kha mia sini manai songkhai ka biang ni janbo semia tongkang kai borok anu hotel bisingo borok galai na kobang ko khonai ang borok no gaiding ba asuk ni saka alpro baji kana prai no saita dikoni eba sari ni mano ha jora ang borok no gaiding ba asuk ni sama bai gaiding go borok sai sakang tai dalsa borok ro tongmani engkai aborok tabai khina borok number kalai mani engkai sabai kha borok abun sai sakani best dara tongmani chamani ya golo ani oro je tongnai rogani monai songno hinde ani bathi jani bagina joto ani nejen borok mangse oro je samong khaine rok kebo waiter ba housekeeping ani toriyo jago joto nang somon baksa kai nugo ba nayo ani monai ani bagina eba ani bathi jani no de borok thangka abo clean khaine hinai clean khaima jorawo je mo chini monai song video saroknai borok ni gaiding nok ba kisa saka bolong tomo bai engkai anje bathi jabani monai song clean khaine thanai rok borok silip khaijagai bathi ba mairang klai thangkai no bong jotawo abono tuise video kok bang lai mani ba abono kisa sukul bai sawono ni live video khai mani saimia sob taw koro tong mangka kisa kereng lai de baksa borok bano kam ke saimang sukul ma yang thano bol boji tong kana abono kisa sukul bai sanan khai mani samong belai no paile ya kesebo tongang bo jora kesebo no kolokja mia to roibar belai no borok bir tongmani aron bisingo kobang borok paika haksal sampani keba joto ni logino joto bai baksa ang koklam sai mai yang thangka aron bisingo nukja kha mia ko chini garing nogo mai chari na thangkini chini manai songno 7 jona ba 7 jona angkhana borok haile mani biangni bobla saimalia ge borok mai chalai ne hine nok bising to jagari mali a jorao belo no bir tongmani ge borok no garing nogo ang
jagari mani jagari borok tei serang tei kubuni party rok tongmani kubuni base ni borok rok hingke borok samani yakolo kilin khaitini bong jutao kalaika abo bai kok kasaka belai khano abo kobangma channel rok pirjaka abono tei kisa kok sukrumna sanai hini faimani no ang hingke kilin khaitini jutao kisa kalaima bai borok asuk video rok phone ani je mai mi hangar hotel no tisamani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tongkhang kai borok no balam sogani o video ang borok ni mongwi ba hamya sana thangya ke batai kisa bujilaiman bising tei जों jotono wan suklai kang kita kisa jakamoni tongmani miani je engko incident oti tabo ang hotel no ko miani kok lamno tui no kisa sukrobi sanani taimani live video jara jara kerongjak tabo korobo jotono paiple hambai kobang borong song kanang hai lengka so bitong samung tomong kaya ni samung gonang paile beserbak jora tahu tong ipona jane hotel no मेरी तरह आप भी हैरान रह जाओगे ये सब कुर्ता सेट्स अंडर 499 के हैं वो भी 100% प्योर kaya ni samung gonang paile beserbak jora tahu tong ipona jane hotel no yang roko tong bai ko hor sal chai to tongo jara phaine haksal sampani jotono kaham korong khai ani mai manggar chamung chari rok nai ne seba jora o nokjago sung bai chung no bujilai ma bakisa des komni bagai kok rok banglai thangmani mia bo ma hino kha sini monai song khai laikai borok 7 jona da 6 jona ang thik sasugoi maya borok no gaireng no ko mamai rina thangthini bo ani hotel samung khai nai ba ani bagina ani manai ani party jarok borok abo kilin khaitini borok ne ron yak kepla jagai mairang ogai ba bati rok kalaijaka borok ni jutao a jutao kalaimani bisingtei borok chajagi angai kobangma video rok saroka ani hotel no tei kobangma media channel eba Instagram eba Facebook kobangma media platform no abo yakar jaka hoito ba borok siang kana saime angai phano caption rok kobangma sijak hotel ni maimui bognai bahai ke mai chanai rong na sak nangya khayama hai ke rok caption rok seka engkai jara seinai borok ni botaya kare hoito ba borok saimi asi abade o video no nai simi sikana ni chungo kisa no rok kisa saimon thugo sikang ang balai kono tajak sukamu saimi ano gya bada hailengka caption rok sima bo saya nani mote kai kam kai situgo sikang kai ane belai kono tajak sukamu